Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bebeğimizin bacaklarını örmüştük. Bu videomuzda da birleştirmesini yapıp gövdesini öreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. 59. sıra sonuna kadar aynı şekilde diğer bacağı da ördüm ben arkadaşlar. Sol bacak için fazladan 5 sık iğne örmüştük. Bunda da denk gelebilmesi için diğer tarafa kadar örmemiz gerekiyor. Hemen ben denk gelecek şekilde örüyorum. İlk olarak 20 sık iğne öreceğim. Bir bakacağım denk geliyor mu gelmiyor mu. Ona göre karar vereceğiz. Bu bacakta da 59. sırayı ördükten sonra fazladan 20 sık iğne örüyorum. Denk gelebilmesi için. ...20 sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birleştirme yapabilmek için yan yana gelmesi gerekiyordu bu birleştirme yerimizin. 20 sık iğne ördüm ben. Bu sizde değişebilir bu sayılar arkadaşlar. Yani kullandığınız ipe ya da tığa bağlı olarak değişebilir. Ben de tutuyorum 20 sık iğne de denk geldiyse sizde de 18'de 19'da denk gelebilir. Ya da diğer bacakta bu yan tarafa gelmek için 3 sık iğnede de gelebilirsiniz. Ya da 6-7 sık iğnede de gelebilirsiniz. Bu sonradan fazladan ördüğümüz sık iğneleri sizin kendiniz de ayarlamanız gerekiyor biraz. Ben de 20 sık iğnede denk geldi. Sol bacak için 5 sık iğne fazla ördüm. Sağ bacak için de 20 sık iğne fazladan ördüm. Ve eşit bir şekilde yan yana geldi arkadaşlar. Siz dediğim gibi bu sayıları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer denk gelmezse arttırabilirsiniz ya da eksiltebilirsiniz. Eşit geldiğinde de birleştirmesini yapıyoruz. Bacakların birleştirmesini yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Fazladan sık iğneler örerek hizalamıştık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Diğer bacağı alıyorum. Böyle ikisini yan yana getiriyorum. Burada son bitirirken ilmek kaydırma yaparak bitirmiştik arkadaşlar. Tam onun tepesine batıyorum. Ve buraya sık iğne yapıyorum. Bu benim birinci sık iğnem oldu. Bu bacaktan ördüğüm. Bakın tepesine battım. Hemen yanındakine arkadaşlar. Bulunduğu yere sakın batmayın. Fazla ilmek çıkar. Hemen yanındaki ilmekten batıyorum. 2 3 4 bu şekilde bütün bacağı tek sık iğne yaparak, yani bütün sık iğnelerimi bir kez batarak örüyorum arkadaşlar. Bir bacakta 23 sık iğnemiz var. Bu 23 sık iğnemi tek tek hepsine batıp sık iğne yaparak tamamlıyorum. İlk battığımla birlikte 23 sık iğne ördüm. Bakın arkadaşlar, burası ilmek kaydırma yaptığım yer. Ve ilk başlarken de bunun tepesine batmıştık. Oraya kadar geldim 23 sık iğne örerek. Arada bir zincirimiz vardı. Bu zincirime batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Aradaki olan bir zincirime bir kez batıp sık iğne yaptım. Hemen bakın yanındaki ilmekten batıyorum diğer bacağa ve buradaki 23 sık iğnemi de örüyorum arkadaşlar. Zincire battıktan sonra
diğer bacaktaki ilk ilmeğe batıyorum ve sırayla 23 sık iğnemi örüyorum. ...23 sık iğne ördüm arkadaşlar. Bu aradaki zincire geldim yine. Arada bir zincir çekip birleştirmiştik. Şu an oradayım. Onun da diğer tarafına, yani buradan örerken bir tarafına batıp sık iğne yapmıştık. Şimdi diğer tarafına da batıp zincirimin üstüne bir sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi burada ilmek belirleyici ya da ip koyarak sıranızı belirleyebilirsiniz. Burası bizim 61. sıramız oldu arkadaşlar. Birleştirme yaparak 61. sırayı tamamladık. 61. sıramızın sonunda da toplam 48 tane sık iğnemiz oldu. Devam ediyoruz şimdi. 62. sıradayım. Hemen sıradaki ilmekten başlayıp devam ediyorum. 62 ve 68. sıralar sonuna kadar her ilmeğe bir ilmek öreceğiz arkadaşlar. Sıramızı belirledik. Burası bizim 62. sıramız. Hiçbir işlem yapmadan direkt ilmeklerimizin her birine bir kez batarak 7 sıra boyunca düz örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimize bir kez batarak 7 sıra boyunca 48 olan ilmeğimizi tekrarlıyoruz. 62. sıradan 68. sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Yedi sıra her ilmeğe bir ilmek örüp sıra sonuna geldim arkadaşlar. 69. sıramızdayız. 69. sıramda başta 6 sık iğne örüyorum. Altı sık iğnemi ördüm. Şimdi bir azaltma yapacağım. Azaltma için hemen sıradaki ilmeğimin önden tek kanadını alıyorum. Yanındaki ilmeğin tek kanadını alıyorum. İkisinin içinden geçirip sık iğne yapıyorum. 6 sık iğne, bir azaltma yaptım. Devam ediyorum. Tekrar 6 sık iğne örüyorum. Altı sık iğnemi ördüm. Şimdi yine bir azaltma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir azaltma olarak devam ediyorum. Sıra sonuna gelene kadar 6 sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Altı sık iğne bir azaltma yaparak sıra sonuna geldim ve sıramı tamamladım. 69. sıra sonunda da toplam 42 tane ilmeğimiz kalması gerekiyor. 70. sıradayım. 70 ve 71. sırada her ilmeğe bir ilmek örüyoruz. Yani azaltma yapmadan her bir ilmeğime bir kez batarak
2 sıra boyunca 42 olan sık iğnemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan her bir ilmeğimize bir kez batarak 2 sıra örüyoruz. İki sıra her ilmeğe bir ilmek ördüm arkadaşlar. 72. sıradayız. 72. sıramda 5 sık iğne örüyorum. Beş sık iğnemi ördüm. Biraz azaltma yapıyorum. Tekrar 5 sık iğne örüyorum. Bu şekilde bu sıramızda 5 sık iğne bir azaltma olarak tamamlıyoruz. Sıra sonuna gelene kadar 5 sık iğne bir azaltma yapıyorum. Beş sık iğne biraz azaltma olarak sıra sonuna geldim. Sıra sonunda toplam 36 sık iğnemiz kaldı. 73. sıraya geçiyorum. 73. sıramdan 86. sıra sonuna kadar toplamda 14 sıra boyunca her ilmeğe bir ilmek öreceğim. Arttırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde her bir ilmeğime bir kez batarak 14 sıra boyunca 36 sık iğnemi tekrarlıyorum. 73. sıramızdayız. 73. sıradan 86. sıra sonuna kadar toplam 14 sıra boyunca her ilmeğe bir ilmek örüyoruz. 14 sıra her ilmeğe bir ilmek ördüm ben arkadaşlar. İçini de doldurdum biraz. Şöyle bacaklara doğru iyice doldurdum. 87. sıramızdayız. Bu sırada kollarını takacağız. Hemen şöyle ben sıramı belirleyip tekrar başlıyorum. 87. sıramızda başta 12 sıra örüyorum. 12 ilmek örüyorum. Bu yan tarafa gelebilmek için 12 sık iğne örüyorum. On iki sık iğne ördüm arkadaşlar. Şimdi kolun birini alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar düz bir şekilde ayarlıyorum bunu. Şöyle yandan koyuyorum. Şu parmak içe gelecek şekilde düz bir şekilde koyuyorum ve ayarlıyorum. Şöyle şurası düz. Bu şekilde elimle tutuyorum arkadaşlar. Bu ilmeğimi şöyle şu şekilde içten alıyorum gövdeden. Bakın şu şekilde. İsterseniz ipi ön tarafa da alabilirsiniz. Şu şekilde gövdeden içten aldım. Karşıdan denk gelen ilmekten alıyorum koldan. İkisinin içinden ipimi geçiriyorum. Ve sık iğne yapıyorum. İyice sıkıştırıp buraya sık iğne yapıyorum. Bu sefer koldan alıyorum bir ilmek, hemen yandaki ilmekten alıyorum, sıradaki ilmekten ve gövdedeki ilmekten de tığımı geçirip ipimi alıyorum ve 2 sık iğne ile kolu buraya sabitliyorum arkadaşlar. Kolu 2 sık iğne ile buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bu yan tarafa gelebilmek için 14 sık iğne örüyorum. Kolu burada bırakıyoruz artık. Gövdeden ilmek alıyorum ve devam ediyorum.
14 sık iğne örüyorum. ...14 sık iğnemi ördüm. Diğer tarafa geldim. Şimdi diğer kolu alıyorum arkadaşlar. Şöyle parmak içe gelecek şekilde bunu da yandan düz bir şekilde ayarlıyorum. Düz koyduktan sonra elimle tutuyorum. Gövdenin iç kısmından tığımı geçiriyorum. Koldan karşısından gelen ilmekten de geçiriyorum. İkisinin içinden ipimi alıp sık iğne yapıyorum. Bu sefer de koldan ilmeği alıyorum sıradakinden. Gövdeden de sıradaki ilmeğimi alıyorum. İkisinin içinden geçirip sık iğne yapıyorum. Kolu da 2 sık iğne ile sabitledim. Şimdi gövdeden ilmek alarak burada kalan sık iğnelerimi tamamlayıp sıra sonuna geliyorum. Kalan ilmeklerimi de tamamlayıp sıra sonuna geldim. 87. sıramızı bitirmiş olduk. 88. sıramıza geçiyoruz. Burada yine 12 sık iğnemi örüyorum. Kollara gelebilmek için 12 sık iğne örüyorum. On 12 sık iğne ördüm arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim. Devamındaki 2 sık iğne kolları birleştirdiğimiz sık iğnemiz. Bunlara geçmeden hemen koldaki ilmeğe batıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şurası birleştirdiğim yer, yani kolla gövde ikisini birlikte ördüğüm yer. Ona batmayın, dikkat edin. Hemen yanındaki boş ilmeğe batıyorum. Koldan 1, devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmek örüyorum. Yani zaten kolda 8 ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Toplamda 10 ilmeğimiz vardı bir kolda. İkisini gövdeyle birleştirirken örmüştük ve 8 ilmeğimiz kalmıştı. Bu 8 ilmeği de ördüm. Hemen bakın yanda boş olan ilmeği arkadaşlar şöyle birleştirdiğimiz 2 sık iğnemiz şurada arada. Yandaki boş ilmekten gövdeden batırıyorum ve buraya sık iğnemi yapıyorum. Koldaki 8 sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Şimdi bu aradaki 14 sık iğnemi örüyorum. 8 sık iğneyi ördükten sonra gövdeye bir tane batmıştım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 sık iğnemizi ördük. Bakın yine bu aradaki birleştirdiğimiz 2 sık iğneye geldik. Kolla birlikte ördüğümüz 2 sık iğne, onlara batmıyoruz arkadaşlar. Kola geçiyoruz. Kolda şurada birleştirdiğimiz yer, ona da batmıyoruz.
yanındaki boş olan ilmekten batıyorum. Koldan da yine 8 sık iğnemizi örüyoruz. Sekiz sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Bakın şurası yine kolu birleştirdiğimiz yer. Oraya basmadan hemen gövdedeki ilmekten alıyorum. Ve artık sıra sonuna gelene kadar bu gövdedeki ilmekleri örüyorum. Gövdede kalan ilmeklerimi de ördüm. Sıra sonuna geldim. 89. sıraya geçiyoruz şimdi. 89. sırada başta 11 sık iğne örüyorum. Bebeğim büyüdüğü için arkadaşlar ekrana tam sığmıyor şu an. O yüzden tam gösteremiyor olabilirim. Buradaki 11 sık iğnemi örüyorum. Bir sık iğne ördüm. Şimdi biraz azaltma yapıyorum. İlmeğimin önden tek kanadını aldım. Diğerinin de önden tek kanadını alıp biraz azaltma yapıyorum. Şimdi sıradaki ilmekten devam edip 2 sık iğne örüyorum. İki sık iğnemi ördüm. Şimdi tekrar bir azaltma daha yapıyorum. Azaltmadan sonra yine 2 sık iğne örüyorum koldan. İki sık iğnemi ördüm. Yine bir azaltma yapıyoruz. Bir azaltmamı yaptım. Şimdi bu gövdedeki 14 sık iğnemi örüyorum. Aradaki 14 sık iğnemi de ördüm. Şimdi yine bir azaltma yapıyorum. Azaltmadan sonra 2 sık iğne örüyorum. Sık iğnemi ördüm. Tekrar bir azaltma yapıyorum. Azaltmamı yaptım. Yine 2 sık iğne örüyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi büyüdüğü için burada örmek biraz zorlaştı. Bu yüzden tam görünmüyor olabilir. 2 sık iğnemi ördüm. Ve yine bir azaltma yapıyorum. Bu azaltmadan sonra da burada kalan ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde de sıra sonuna gelmiş olduk. 89. sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. 90. sıraya geldim arkadaşlar. 90. sıramızda da 5 sık iğne örüyoruz.
5 sık iğne ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Tekrar 5 sık iğne örüyorum. Beş sık iğnemi ördüm. Yine bir azaltma yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı sıra sonuna gelene kadar 5 sık iğne bir azaltma olarak tamamlıyoruz. Yani baştan başlayıp sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir azaltma olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz. 5 sık iğne bir azaltma olarak sıra sonuna geldim. Sıra sonunda toplam 36 tane sık iğnemiz kalıyor arkadaşlar. 91. sıraya geçiyoruz. Sıramızı belirliyoruz. 91. sıramda da 4 sık iğne örüyorum. Dört sık iğnemi ördüm ve bir azaltma yapıyorum. Tekrar 4 sık iğne örüyorum. Dört sık iğnemi ördüm. Yine bir azaltma yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna gelene kadar 4 sık iğne bir azaltma olarak tamamlıyoruz. 4 sık iğne bir azaltma olarak bu sıramı da tamamladım. Sıra sonunda toplam 30 ilmeğimiz kalıyor. 92. sıraya geçiyoruz. 92. sıramızda da 3 sık iğne örüyorum. Üç sık iğne ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir azaltma olarak tamamlıyoruz. Üç sık iğne bir azaltma olarak sıramı tamamladım. Sıra sonunda toplam 24 sık iğnem kaldı. 93. sıraya geçiyorum. 93. sırada da 2 sık iğne yapıyorum. 2 sık iğnemi ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde 2 sık iğne bir azaltma olarak tamamlıyorum. İki sık iğne bir azaltma olarak bu sıramı da tamamladım. Sıra sonunda toplam 18 sık iğnemiz kaldı. 94. sıraya geçiyorum. 94, 95 ve 96. sıralarda yani 3 sıra boyunca her ilmeğe bir ilmek örüyoruz. Azaltma yapmadan 3 sıra boyunca 18 olan sık iğnemizi tekrarlıyoruz. 94. sıradayız. 94, 95 ve 96. sıralarda her ilmeğe bir ilmek örüyoruz. 3 sıra her ilmeğe bir ilmek olarak 18 sık iğnemi tekrarladım arkadaşlar. Hemen yandaki ilmeğe batıyorum. İlmeğimin içinden geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Bu şekilde gövdeyi bitirmiş olduk. Yine içini doldurursanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü buralarında boşluk var. Kollarda gösterdiğim gibi cımbızla yine kollara doğru biraz daha doldurursanız daha güzel görünür. Bu şekilde gövdeyi tamamladık. Diğer parçalarıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda bebeğimizin gövdesini ördük. Bir sonraki videoda da kafasını öreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.